Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le gouvernement a annoncé hier soir avoir déjoué une tentative de putsch qui était initialement prévue le 6 avril dernier. L'information a été donnée à la télévision nationale par le ministre de la Sécurité, Mamadou Sana. Le complot a pu être déjoué grâce à des volontaires pour la défense de la patrie VDP et à des soldats qui ont alerté le service de renseignement sur l'opération de déstabilisation en préparation. De nombreux cerveaux derrière cette tentative ont été arrêtés. Selon le communiqué lu à la télévision nationale, l'opération visant les institutions du Burkina Faso était coordonnée depuis la Côte d'Ivoire. Certaines personnes impliquées actuellement en fuite auraient été localisées dans un centre d'opération de déstabilisation basé à Abidjan en Côte d'Ivoire, poursuit le communiqué. La coordination des associations de la veille citoyenne s'est rendue ce matin au mémorial Thomas Sankara. Elle a réagi suite à l'annonce d'une tentative de déstabilisation hier par le ministre de la Sécurité Mamadou Sana. Sur place, elle a fermement condamné la énième tentative de déstabilisation du Burkina Faso. Selon ses membres, ceux qui pensent pouvoir renverser le régime actuel, comme cela a été fait avec Thomas Sankara, se trompent. Ils ont appelé les forces de défense et de sécurité FDS ainsi que les volontaires pour la défense de la patrie VDP à renforcer leur unité en vue d'une victoire finale. Actualité sportive à présent, vous avez mené un combat qui mérite d'être salué à sa juste valeur, a déclaré le ministre en charge des Sports, Rola Somda, pour féliciter les étalons de moins de 17 ans de retour au pays après leur participation à la CAN de moins de 17 ans au Maroc. Le ministre a tenu à rassurer les jeunes joueurs. Vous n'avez pas le droit d'être triste, c'est le sport, c'est le football et cela fait partie du jeu. Il a salué leurs prestations, soulignant que leur esprit de solidarité et d'équipe, c'est cela qu'on appelle l'esprit d'équipe. Il a également exhorté les jeunes étalons à persévérer, rappelant que le chemin ne fait que commencer et qu'il sera long. Pour rappel, les étalons de moins de 17 ans ont décroché la 4e place de la compétition et se sont qualifiés pour la Coupe du Monde de moins de 17 ans. Ce flash, on veut terminer. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. I barka la fani yibeogo Saban TV get ba d leb n paame la yibeoogã d kɩba koeesa ne moor wakato. D na n sɩnga la ne koɛɛga sẽn yɩ yʋngã télévision nationale wã tɩ ya Burkina Faso ministre la ning sẽn geta yõ-koglgã yelle Mahamadou Sana bãmb n kõ koɛɛga wotone fãa yaa koog neerã yʋʋr yĩnga b wĩndgame tɩ nin-buiidã bãng la b yɩ kaseto ad neb sẽn da leb n wog wotone sẽn dat yaa b rɩla kiuugã ra sẽn piila yoobã sẽn loogã bɩ b tʋm degd wotone sẽn yaa sãam Burkina Faso tẽngã sẽn yaa wãnaamã n tʋs n lube dẽla wĩndgame tɩ wẽnde la VDP rãmba rog mikda namse soda sẽn pa sak la b nong b tẽngã yĩnga t'a tao pʋgẽ b kɩka woto neb nins sẽn get b kɩba soaandi wã yelle yaa re tɩ bãmb me yik n na n kẽ vɩsg ne vɩsg pʋgẽ n na n sɩ tõog yã yella vẽenega dɩl b kõ vẽenemã wĩnge tɩ b paama neb wotone sẽn da ya zu-raad meng yella pʋgẽ woto tɩ b ra ket wagda ka n paam b wotone wʋsgo n yõge b yeelame tɩ kẽer gãngã toadgã n zoe n paam n zoe yi tees Côte d'Ivoire kẽer me b keta wotone n bat b na n ket n be baoob zug woto la b yeelame tɩ vɩsg ne vɩsg pʋgẽ bãmb wa n tɩ yãame tɩ neb nins sẽn zoe b ka n tɩ kẽ Côte d'Ivoire fãa ad yaa zĩig n kʋm n be Côte d'Ivoire sẽn kʋme yaa zaka b sẽn maan wotone b sẽn boond tɩ centre d'opération et de déstabilisation wã t'a kʋm be Abidjan tẽngã pʋgẽ tɩ b raabã fãa yaa wã Burkina Faso dɩl b wĩndgame vɩsgã ket n debda taoore bãmb me pa na n yaa pa na n suus b na n maana b sẽn tõe tɛka n sãam nin-wẽnsã fãa pãnga bãng tɩ kibara sẽn yɩ wotone zaam n zaabre n wĩnigd n bala tɩ neb n da leb n wog wotone tɩ b raaba yaa b kʋm n sãam Burkina Faso n tus n lubã ad nin-bãmba sul kãsengã sã coordination des associations de la veille citoyenne rãmba rũnã yibeoogã bala bãmb tol n yɩka taaba mémorial Thomas Sankara wã n na n wĩnig sũ-sãang tɛk ne yella woto la kibara bãmb sẽn n wʋma b yeelame bãmb sãmsda yella b pãng sẽn tõe tɛk wotone la b wĩnig bala neb nins sẽn mamsd b wotone b be Burkina tɩ yaa zãma n zemse n tẽede b tõe n wã naam ning sẽn bɩ rũnã rũnã wa b sẽn tus Thomas Sankara n lug to-to wã b rãmba kell n da ning b yam n dẽ bala b pa na n tõog b raaba pa na n paam pidsg ye yaa b rãmb bãng bala tɩ b tudgame yaa wotone tɩ b kell n pa beene zẽgs koees wʋsgo la boola tẽngãan bãn dãmba VDP rãmbã la Burkina Faso nin-buiidã fãa tɩ b gã tab nus bala tɩ sora ket n wogmame b na n maoame b na n tõogame. D sã n taoore wilg yãmb tɩ Burkina Faso koam nins yʋʋm sẽn pa ta 16 b sẽn zĩnd Marɔk tẽng n wagsa loogr poore b lebg n wa bayirã Burkina Faso kaane la bãng tɩ n res tɩ Burkina Faso ministr la ninga sẽn geta yẽ wɩsgrã yella Rola Somda bãmb ne fédération taoor soaba b kell n deeg b la woto n zĩnd neba n na n sõs neb wotone yɩ wakato. Ministrã sẽn kell n wilgi kom-bõonegã wotone sẽn kẽng n tɩ paame n tong naas n sab zĩigẽ woto sẽn kẽnd ne wags takãensã wã tɩ b bãng tɩ tɩ pa toge n sãam b sũurã baa bilfu bala bala tõog yɩa sõma bilga ware maana pãng sẽn tõe tɛka bãmb sũur yaa noog nebã pẽgdb lame b sẽn dat yaa b leb n bãng bala tɩ b togame n maneg n kẽng taoor n paase tɩ sora wotone wã yaa sẽn na n sɩngd la woto la sora wogmame b ra bas raoodo b paam pãng n kẽng taoore tɩ na n yɩ neere tẽe tɩ bãngẽ tɩ kãnna sẽn yaa kom-bõoneg ning yʋʋm sẽn zems 16 sẽn tao Marɔk tẽngẽ wã Burkina Faso koamba wa n tɩ tonga naas n sab zĩigẽ la bũmb sẽn leb n tɩ yaa yõod n yɩɩda yaa tɩ paama sora hal sẽn pa rũnã wotone tɩ Coupe du monde ra tɩ tɩ dũni wã gill wagas taaba koam nins yʋʋm sẽn zems bãmba ad b zoe n bee sʋka n na n naag n wagse. Kɩba sẽn da be nusẽ la woto tɩ na pʋʋsɩ bark n pʋʋs n zĩnd b masĩn dãmbã wẽnd sakr poore ka la bilf pʋgẽ kɩba yaa taab sã n be d lebd n dɩk n pʋya ne.